Evet arkadaşlar, gördüm. Bir slime'ımız. Böyle ben kaptan çıkalım. Şöyle. Evet arkadaşlar, bugün ben videomda slime oynamayı tercih ettim ama bir dahaki videomda slime yapacağım. Ya da slime tahmin edeceğim. Öyle videolar çekmeyi düşünüyorum. Eğer öneriniz varsa aşağıya yazabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Gerçi benim kaç abonem var bilmiyorum. Belki hiç abonem yoktur ama bu videoyu atınca, bu videoyu izleyenler lütfen ama lütfen kanalıma abone olmanızı istiyorum. Hepinize görüşürüz. İyi günler. Arkadaşlar, bir de bugün bir video girecek. O video hakkında bir duyuru videosu çekeceğim birazdan. Şu anda saatimiz kaçmış? Saat 2'yi 4 geçiyor. 2'yi 4 geçiyor yani. Bu videoyu siz ne zaman izleyeceksiniz bilmiyorum. Ayın kaçıymış onu da bakayım. Bakamadım. Neyse. O zaman görüşürüz. Bye bye.